Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 9 November 2021. Batang berita, Inovasyen Throw and Grow nengah teknologi dron seeding sebagi ari inisiatif baru Opis Kampung Sarawak nyungkakka pengawa ngemanahka rampa menua Sarawak. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, program tu ukai semina enda begunaka belanja ke mayuh tang mega ulih bejalaika pengawa nya ba menua pesisir. Bermakna kita gunakan teknologi dan caterpillar tu akan berjalan dengan dirinya pun. Sik ada berderiba. Mun kita naga caterpillar berjalan kediri mun marik lah antu kata kita. Tapi kini tu ada teknologi nok iya berjalan kediri dan bol iya dah tak dapat guguk kediri. Bermakna kita gunakan teknologi. Jadi apabila kita gunakan teknologi, dapatlah kita menambahkan pokok-pokok yang kita tanam. Iya madah munyi nya maya bejadika program Lituo Restoration Greening Sarawak Campaign renggat Pelilih Bintulu di Taman Medan Sentral sehari tu tadi. Ku iya, perintah negeri deka ngembuan pemansang industri bekaul enggau nyaga sereta ngintu rampa menua. Jadi bermakna kalau industri nya it involve what we call industrial forest. Di mana kita tanam pokok, pokok tu menjadi raw material, bahan mentah dalam industri kayu kayan kita. Dan hutan yang kita preserve ya, sidi sik ditebang kita. Jadi nya sentiasa berpusin. Tanam, tebang, tanam, tebang, tanam, tebang. Ba program ke sebaka, Kepala Menteri mega ngemataka pengawa nyain sempekat pemereti ati entara Opis Kampung Sarawak enggau Bintulu Development Authority, BDA. Berita nangkan ke tu, raban indu Dayak diperansang ngaul diri enggau pengawa dagang dikena nyungkakka penatai pemisi ruang bilik. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, orang indu ngembuan hak ke sebaka baka orang laki ngenegapka diri ba pengawa dagang. Iya madah munyi nya ba Pengerami Penangguhan Mesyuarat Tahunan Serakup Indu Dayak Sarawak, SIDS, Pampang Kemena di Promenade Hotel Bintulu kena Hari Minggu. Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madah ke raban Dayak udah ngembuan juluk siti ruang bilik siku graduate lalu diatu deka nentuka juluk siti ruang bilik siku jutawan. Ku iya, SIDS Kemena megai tanggung pengawa ke besai ngatur program tauka kursus pengawa dagang dikena meri penemu kaul orang indu ba pekara nya. Iya nambahka jaku iya, tiap iku indu Dayak mesti ngembuan siti pengawa dagang sebedau ngerembaika agi pengawa sida. Ba program ke sebaka, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi mega madahka bantu 50,000 ringgit diberi ngagai SIDS Kemena dikena ngatur aktiviti enggau program ba taun ti deka datai. Berita di Miri, projek nyambung paip di Kampung Damai Jaya enggau Kampung Senadin Jaya, Miri ke beungkus 580 ribu ringgit udah tembu digaga bulan Ogos 2021. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Lee Kim Shin udah bejadika projek 2.1 km pemanjai nya di Kampung Damai Jaya, Desa Senadin Miri kemari. Iya madah projek nya digaga Laku Management Sdn Bhd dalam kandang 3 bulan tu mai pemaik ngagai urung 122 iku orang ba dia. Datuk Seri Lee ngenataika jaku terima kasih ngagai Laku Management Sdn Bhd ti udah ngaga projek nya enggau lengkas lalu nentuka peranak dia ngembuan ai paip ke beresi. Beberapa iku peranak dia mega meri terima kasih ngagai Datuk Seri Lee ke udah meri bantu karan, jalai alun enggau parit semin. Perasaan saya amat gembira sesudah ada air ni sebab selama ini kita orang selalu berkongsi lah satu paip. Saya yang paling ujung kalau orang dekat depan-depan tu buka air kan pakai air langsung tiada sampai ke ujung sana. Kadang-kadang eh panas juga kalau bila mau guna air tiada air. Jadi sekarang saya memang cukup gembira. Terima kasih Datuk. Kerana menolong kami kampung kami. Jadi saya minta terima kasih banyak-banyak, thank you very much for Dato' Lee. Dia menyokong rakyat sini di Kampung Damai Senadin. Semua yang saya minta dari Jeraya, Jeraya kedua dari parit, ketiga kami sudah ada elektrik, keempat kami sudah kasih dia air. Jadi ini hari dia dia resmi itu air paip kamu orang. Jadi saya minta, jadi saya betul-betul bersyukur, bersyukurlah dia Dato' Lee nyukung sukung semua orang pasal minta dia projek lah. Berita di Dun Kakus. Bisi empat projek transformasyen menua pesisir RTP di Dun Kakus deka digaga lalu deka mai pemaik ngagai mensia mayuh dia. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri, Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai madah, tu sebagi ari chara Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, nyaup rayat. Nya alai, siti aja siti da agi pekat aku ngagai bala kitai pasal kitai ke ka tapak tauka endur kitai ke berumah baru nya. Laban ke diatu mayuh bala kitai tu tadi ka ngaga endur tu tadi nitihka ati kitai. Nya alai diatu kadang-kadang tu lama proses tu tadi kebuah iya lama laban baka ke diatu mesti ka dicheck sida land and survey dulu. Tapak ke ka tauka endur endur kitai berumah tu baru. Udah desah ke sida Land Survey tu tadi ukai tanah orang, ukai tanah sapa-sapa tauka ukai utai ke enda tau endur berumah iya nya. Iya ke diasuh orang ke diatu iya nya tanah kitai empu ti udah disukat udah bisi pala ti bedau disukat iya nya tanah NCR kitai tau endur berumah. Iya madah munyi nya ba pengawa nyuaka dokumen projek RTP Dun Kakus kemari. Empat projek RTP tu iya nya baka diayanka tu. Dato John Sikie mega ngelalau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, ke deka ngentak rumah panjai baru mesti betanya enggau Opis Land Survey Sitak Bintulu dulu. Jalai tu gaya perintah kelebih ke perintah kitai GPS diatu mantu nulung rayat. Kesatu, utai ke ka benung ditulung ke diatu ngaga jalai. Kedua, nulung bala kitai ngeretak kendul endur kitai berumah lalu ketiga, ngaduka baka dewan semua utai ke nya deh. Tang mayuh agi diaduka aku ba kawasan kitai ka kus tu iya nya ngaga jalai endur lalu ngerataka endur kitai ke berumah baru. Tuai Rumah Juni, Tuai Rumah Gundi, Tuai Rumah Kelambu enggau Tuai Rumah Thomas ngenataika jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau Datuk John Sikie ke projek nya. Berita udah tu, Unit Pekara Pengarap Bukai, UNIFOR, nyuaka bantu ngagai Mission School Roman Catholic Archdiocese of Kuching, Nengeri Sarawak. Bantu sepenyampau 3.8 juta ringgit udah diberi ngagai 30 buah mission school alai nya keterubah iya diterima di selampur Sarawak. Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua Sarawak ke mega Penyanding Penemu Mission Authority Roman Catholic Archdiocese of Kuching, Datuk Doktor Penguang Manggil madah, bantu nya dikena nyaup sekula ngatur sereta ngemanahka perengka guna sida. Ini seiring dengan komitmen Kerajaan Sarawak dalam mempraktikkan polisi inklusiviti semua kaum dan agama di Sarawak. Kerajaan Sarawak akan sentiasa memberikan penekanan yang menyeluruh untuk menyediakan infrastruktur dan juga prasarana pada tahap yang terbaik di samping mempertingkatkan sistem pendidikan beretika tinggi untuk sekolah mubaligh di negeri ini. Iya madah munyi nya ba program nyuaka chek ngagai Mission School Sarawak 2021 di Imperial Hotel sehari tu tadi. Kelimpah ari nya ku iya, Perintah Sarawak mega udah meri bantu ngagai Mission School baka diayanka tu. Berita diteruska enggau Dewan Bandaraya Kuching Utara, DBKU, ngelanggur ngaga parit semin baru di Lorong Cahaya Maju, Taman Oasis, Bandar Baru Semeriang, Kuching. Pekara nya bepun ari sapat jalai ke udah runtuh kena Hari Enam tu tadi lalu numbang ke tiang karan enggau tiang lampu. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri, Pekara Islam enggau DBKU, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, DBKU ngelanggur ngaga parit semin ke baru lalu deka ngatur aum enggau Cahaya Mata Sarawak, CMS, ke pekara nya. Kelimpah ari nya, Datuk Doktor Abdul Rahman ke mega ex-Adun Pantai Damai madah ke pekara nya mega ketegal struktur tanah ke enda likun. Berita di Meradong alai RM100,000 geran projek RTP disuaka ngagai ex Adun Meradong, Datuk Ding Kong Hing dikena ngemanahka laman Opis Pelilih Meradong renggat 3 kemari. Datuk Ding madahka projek RTP nya dikena ngemanahka infrastruktur opis ke udah lama enggau bilik tuai genturung pendiau pelilih Meradong bejalaika pengawa ninting hari sida. Ku iya, projek nya deka digaga enggau chara berenggat nitihka agih belanja ke udah dikemendarka Perintah Sarawak ninting taun. Berebak enggau nya, iya madah sukung ke semampai diberi ngagai perintah GPS deka nentuka mayuh bengkah projek enggau pemansang digaga di menua pesisir lebih agi di pelilih Meradong. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Gary Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.